Kātahi anō te Panekiretanga o te Reo ka whakanui i tōna huritau tuangahuru. Nā Tīmoti Kāretu, Te Wharehuia Milroy me Pou Temara taua wānanga reo i whakatū, kia kounga anō ai, kia hiranga anō ai, otirā kia Māori anō ai te reo Māori. Engari he aha kei mua i te aroaro o te Panekiretanga o te reo ināianei. Ko te reo kia tika. Kia rarau rā te tapuwae a Tāne, tēnei te pō, pō, ka tangi atu ki te pō. Ko te reo kia rere. Ko te reo kia Māori. Ko tā mātou he kawe atu i a rātou mai taua reo pakari rā ki te reo o ngā tohunga. Koia nei te rangapū tuangahuru o te Panekiretanga o te Reo, te hunga kua whāngaihia ki te kai māro o ngā kaiako. Ko te pūtaketanga o tēnei kaupapa he whāngai i te reo ki te hunga kua matatau kia matatau kē atu, ā, kua toko ake ngā hua ki ngā ākonga neke atu i te 100 i ngā tau kua pahemo. Ka noho te ka ikoa o te tokotoru nei hei ikoa o ka tipua tonu mo tō tātou reo i roto i ka puna maumaharataka, ka puna mahara o tōku iwi. Kua tino panonihia taku ao ināianei, nō reira tēnei ka mihi, tēnei ka mihi ki tēnei o ngā momo wānanga. He manako kua eke ki tua o tērā i pīkokotia. Kua neke noa atu i tāku i whakapono ai i taua wā rā. Ko ngā ākongā o Te Panekiretanga he mahi āta whiriwhiri nā ngā kaiako me ngā ika ā-whiro. He amuamu nā ētahi me whakaheke tōtā kē ki te whānuitanga o te motu. Nē. E kore au e tautoko i tēnā whakaaro. Ko te tokoiti hoki kei te whakapau i ō rātou kaha, ko te tokomaha kāre te aro mai. I tēnei tau te tau tuangahuru o te kaupapa nei, ko te pātai ia he aha rā kai tua? Mea ko koutou o tēnei reanga kei te pīkau i tā tātou kaupapa me taku kite atu kei te kaha te ora mai i roto i a koutou o roto i te Panekiretanga o te Reo. Kua oti i a mātou te hanga tētahi puna kaikōrero, kaiako, ka taea e rātou te kaupapa nei te kawe. Me ngā manako o ngā pouako. Kia tae te reo ki tētahi taumata, ki te taumata e tika ana mōna i roto i te ao, kia kaua e whakaarohia he tūroro ia. He wā ki te whakanui i te tuangahuru o ngā tau o te Panekiretanga o te Reo, engari he poroporoāki hoki ki te ara o Tāwhaki. Koia nei te wānanga whakamutunga ka tū ki tēnei marae, ka hūnuku atu ki Kirikiriroa, mā Tainui waka te mauri o te kaupapa e manaaki. Me te manako hoki he 10 tau, e hia kē rānei ngā tau mō te panekiretanga o te reo, ā, haere ake nei. Heta Gardner, Te Karere.